ับธรรมะสังขารสันจบอันนี้ยังสมัยยังเรียนบานในขนมประธานอันนี้ลูกใหญ่ที่เฮตุปัจจโยอารามนาปัจจโยเฮตุปัจจยาวนั้นมีในธรรมะมีในท่าทั่วได้ทั่วท่าแห่นั้นจีอุปการะมีในท่าอุปการะโดยเพียบจีแห่จีแห่มีในท่าจีรุจีกุลอยู่เลยสำนักในขนมอัตถกถาลูกเปรียบเทียบโดยรุกแก้วจังทั่วได้จีแห่นั้นหรือรุกแก้วอยู่บ้านนะโอเคสำนักยังเรียนถ้าเนียมจีบปัจจัยดอเนียมประมาณปัจจัยไอ้เทียนเนียมจังตะมุกเตียนสั่งนิ้มเกี่ยวกับใจเราเนิ้มรู้ปรามใส่คลาปาถะทำไมไหลไหลเป็นปาถะทำไมนิ้มเกี่ยวกับใจเราจะน้องเจอต้องปาถะไหลอยากจะมองเราเนียมเกี่ยวกับใจเราเนียมรู้เฮโตชินังกะมักกันเกียรติสหกีตานั้นเนียมรูปานังเฮตาที่กุศลเนี่ยวิธีเมื่อกี้เมื่อกี้โอเควิธีเมื่อกี้เมื่อท้าเนี่ยเฮโตชินังเฮโตชินังกะมักกังเกียรติสหจีตานังเนียมรูปานังเฮตาติวเสเนี่ยนะสหจีตาเจตนาสหจีตานังเนียมรูปานังจังวิคันปีตองไอ้จ้าอันนี้คือทำไอ้ให้ชีองชีนองเมะเจี๋ยกี้เจี๋ยปัจจัยดอนเนียมรูปนะโดยอำนาจเฮตุปัจจัยเจดาวนะดอนเนียมรูปได้ก้าวดำนาขณีได้ก้าวจมูกขณีอยู่เลยสหจีตาเจตนาสหจีตานังเนียมรูปานังนานาคณิกาเจตนากามาภิกามาภินิพพตานังเนียมรูปานังกามะปเสนะปัจจัยดอกหลักไรกามะปเสนะดอกนากามะปัจจัยปัจจัยมันไพบูนยังจำไหมอ๋อโซดามไพบูนยังจำช่วงเวียโอเคจ้าในกามะปัจจัยนะแค่ดอกนากามะปัจจัยมีปีประเภทตีมุ้ยคือเจตนาได้การจีมุ้ยดำน้ำหนึ่งเจตนาได้เนี่ยนานักนิกาได้ออยพอขนมเบียบเสงเนี่ย different time อันนี้เยอะเลยโอเคอันนั้นกรรมปัจจัยจังปัจจัยมีมาไหมมาจะน้อยปีจะน้อยเยอะมาจะน้อยปีจะน้อยอันนี้บ้านวิปากะขันเทียอัญญมัญญังสหจีตานังเนียมารูปานังวิปากะเสงจังปรามปัจจัยมุ้ยปีบวกในใบจังปรามปัจจัยจังมีในทางไหมนิ่มเชี่ยปัจจัยดอนนิ่มมารูปนั้นต่างหลายนั้นดอยปัจจัยแปมเยอะบ้านโอเคให้อ่านปัจจัยแปมกี่ปราปีอาการได้เป็นติ้งติ้งนะครับนั่นตอนนั้นโอเคต่อเรายังมือปีสัมรายสันให้จำมือลบเยอะก่อนจ้าหนึ่งทั่วเจ้าชบาหรือกอท้านั่งสัมได้อย่างพิศนานิ่มเราเม้นเชี่ยปัจจัยดอยเนียมรูปทั้งหลายโดยปัจจัยปรามประกาคือเฮโตะอังกชีนะอังชีนอังกชีนะนั่นคือชีนะนะลุปีอังชีนเฮโตะชีนังแกะแต่ว่าชีนังแกะได้บรรลุนะนั่งมักแกงแกะโอเคทั้งหลายเราเม้นเชี่ยปัจจัยเราเมื่อจีบปัจจัยดอนเนี่ยมารูปต่างหลายได้การรวมเนี่ยคุ้มพลิกเปลี่ยนการรวมเนี่ยสหจิตกับสหจิตเยอะ
đói ông nát đây phải cháy miên hay tụ phải cháy chía đà hai đừng ông chiên đừng ông mẹ đó ăn chơi bằng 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 nhiều ông chiên đừng ông mẹ biết ta tôi chia hay tụ sát tệ ok ok anh đi hay tụ mầm tạ ok chỉ phải cháy chỉ đàm phòng rứa đói ông nát đấy bởi những trai ót ha đói ông nát đây hết chiên nâng mẹ cả phải cháy đói ông hai này hay tụ phải cháy chiên nạ phải cháy nâng mặc cần mặc kẹp phải chạy nhớ chế tân na đại ca rùm chìm muối chìm ca rùm chìm muối bên đây thà cây tân na đại chi sa hạ chiết nhớ đấy chế tân na đại chi sa hạ chiết nâng ấy chia phải cháy đòn niêm mà rùm từng lái đại ca rùm đòi ẩm na chia sa hạ chiết cam mạ phải chạy phỏng đại sa cam mạ phải cháy cái chạy trên dịp pì bị phải chạy cam mạ phải cháy chạy trên dịp pì cứ cam mạ phải cháy đại chi sa hạ chiết nâng cam mạ phải cháy đại chi na na khẩn cả nãy nãy cái này cả miền này thằng mấy xã chiên miền này thằng mấy xã chiên miền này thá đầm ná cái này nè ưu thì họ đôi bật đây sản thị cam mà chở ru mày nè việc cao đầm ná bên đây sản thị chặt đấy đầm ná cam mà bị chay ấy vô này ok nâng kỳ riêng sự phía bạc cô côn tí tí nhân hòa thật mặt thẳng hại ok chăng đại sa mà cái cam bạc cháy nó bị chăng pi giang thì ta cái rót ta mùi thì đại sa vì chúng ta cam bạc cháy thì ngon mà đấy lấy rồi ơi bật iPad bật nó tới tận này vậy đây mưa bắt đầu bắt cái rú ăn cái bùn nó bắt cái bùn nó đang thế gì mày nè dây quật ở lại là to qua thay quật là vô trang ca nghe trang chứ mà ca nghe trang là nát ca nghe trang à, ai có thay quật thư ca chứ ai quật cho trang to qua à bà anh khuyên phê giả rè mọc luôn anh rưu mọc luôn anh tương phẹp con đi xa lạc đã mà bảo được mình có mang là cừu nữa nè dưới được tam cái lách luôn ấy trong ban tập nhà bạn có thằng có không liên vùng bay nam ấy trong ta trong ban nhà bạn như thế gì dưới lục lưu của miền nhà bạn nhưng tham miếng học pin á miếng pass đấy mền ai phong đã ăn lùi họ ao kêu mạch lõng chẳng tôi vẫn dây tao còn ok xong tắc một đo mà xong tắc một đo xây chắc ra ok nhưng trong video lạc lại nhìn tích à rương
đời sa trong ở vô tiệc cam mẹ hôm nay cam mẹ phải trái cam mẹ nó cứ chê tân à đại ca rùm chia sẻ hại chia nó chê tân à mạch chẳng chê tân à đại ca rùm chia sẻ hại chia nó cứ chê tân à đại ca không chất ca sấp bây giờ phẩm ba ba sấp phẩm bốn đuông nè rồi mấy chia phải trái đòn niêm mà ru rồi mấy chia phải trái đòn niêm mà ru cũng cứ sai khác ông thọ bảo niệm mà rúp nữa lùng chắc cái prai đã mấy khác không ông thọ bảo niệm mà rúp cứ miền này tha chia phải trái đòn niệm mà rúp đó chê tật sắc đo chất đo chất 84 đuống nâng chê tật sắc 21 vì chê tật nào hiểu đấy vì chế tân không ai nâng chất tự chế rúp nâng bà đại sản thích cầm mà chế rúp anh nâng cái hai vì thá chia ô bà ca rắc đôi cầm mà bà cháy ai chia xa hại chia tạ cầm mà bà cháy miền này thay vì chế tu cầm đá cầm nâng vì oi phá cầm nâng vì chế bà cháy đó rúp bà thoa nâng niêm bà thoa đai chia xa hại chết dư bán đại cao tầm nào viên không vô này bộ phía cam mẹ cứ chỉ tôi chết là chết tầm nào đại cao nó khăn ông chất bài sắp bằng bốn đuống nâng chết sắc chất nâng chìm môi nâng chết sắc hà sắp môi đuống đại đọc luôn viên chảnh nhớ nâng ngày tiết chất ta chở rút nâng cam mạch chở rút và đây sản thích cam mà chả rụ chẳng à nâng anh kia hỏi thá chị ốp bà ca rắc đôi ẩm nát xa hạ chia tạ cam mạng và chạy nhớ ok nơi mùi tiết nế nơi mùi tiết khăn ông dập hợp bài nâng mình sẽ ổ hết ông thỏ ổng miên này sẽ ổng thỏ mà bị cụ chơi bài đó mà khăn ông chọc bẩn thế nó trôi thế tội cái cải tiện na na cái nick cả chế tân á na na cái nick cả chế tân á cứ chế tân á chế tân á đại chia cổ sáu nâng ạ cổ sáu cổ sáu mán cổ sáu nâng ạ cổ sáu phây muối chế ạ cổ sáu mán đập pi nâng phây muối bột thuộc nên sao mán sam bảy chẳng chế tân á chế tân sắc sam sẽ bảy đuống đại miên không cổ sáu nâng ạ cổ sáu đại chia ạ địch hiểu bán đại chia ạ địch đã tăng được nông ca niên nạc khẩn cá nó cứ cá xem xỉn cá đạch đời lại cá đạch đời lại giống á niên nạc khẩn cá nó cứ different time peel liếp xỉn như này nó không peel xỉn như này rồi đấy rồi mấy chia và chay đầu cái gì niêm mà rụp chân niêm mà rụp nó do ai khác lúc cho quay với chỗ nâng phơi cài ở đấy phơi phơi cài á nè mời phơi mày bờ phơi mày ăn cá nâng ấy nè họ miên diệt phao mày trả lời nốt lúc cha nốt đạt đó tục ơi nốt đạt kêu nè cùng thon xây bị lứa cho tôi cài hơi cho nên
nè mẹ mà không trong bàn phía chill vừa đói đấy con đường ok ta sẽ đảm á sẽ đảm luôn anh á chẳng ông thua rồi bảo biện niêm mà rupa năng nâng đại chi ấy ghế à lấy vô chê tà ná sao ná chê tà ná đại chê tà ná xam sập bấy đại miên nâng khăn ống cổ xoal nâng ạ cổ xoal đại chi ạ tay tạ nâng cả hai thá đại chi ạ tay tạ đại tăng nơi khăn ống cá xên khăn nỉa đại tăng nơi khăn ống cá xên khăn nỉa ghế cam mạng nịp hoạt tà năng nhiêm mạng rupa năng nhiêm mạng rupa năng cam mạng và xây nè và chạy vô chia ô bà ca rạ đau nhiêm mạng rup vì ba cả chặt tăng sát niêm mạc khẳng thị bà đây sẵn thị kàm trẻ rút á xa nhạc sát kàm trẻ rút bà vật thị kàm trẻ rút chẳng biết tha niêm mạc rút bà năng nữa trở bài thá đó biết thật đó niêm mạc rút trở bài thá đó vì ba chặt tăng sát chặt tăng sát mát vì bạn niềm mà khăn á vì bạn niềm mà khăn mán sam sấp và mối đuồng nâng tiết nâng cam mà chạy ở đây sẵn thích cam mà chạy rút nâng tiết ạ à, xa nhà sát cam mà chạy rút nâng bà vật tệ cam mà chạy rụp nâng bà vật tệ cam mà chạy rụp ok cam mà phí nập hợp ta nè đây là cả lãng pru đây là cả lãng pru khluôn đã kể từ cái hai thà cảm luôn lại những cái hai thà cảm đó cam ma phi ni phi ni bọt ta nè đã cả lang pru luôn pô cứ cảm pô cứ cảm chẳng miền này tham mạch dương mưa chú ba chẳng ông thoa rồi bọc biện xa hạ chiết chê tà na đại ca nâng khá nóng ờ lúc chá hờ ním lấy lúc chá ờ cúp lộc đọc ra như chá ok chẳng mình này tha mạch mình này tha chê tà na đại cầm bông cao chùm môi nâng chất bài sập phẩm bồn đuông nế có chia phải cháy đó bộ thoa đại cao đầm nà viên không đây đầm nà kia đúng không ạ cứ bàn đó lại kế chất bài sập phẩm bồn bông nâng chê tà sắc hà sập muối nâng ấy tiết chất tà chạy rú nâng ấy tiết bà đây xâm thị cầm chạy rú chấm nay ai cam để dương phơi chia ở đất mình hiểu lắm chế tân na đại cao chế tân na đá cao không ở đất đá vì cao pro cam chế tân na đại cao thì muối chất tay chấm nuốt sam sập bay đuống cứ cọ sò nâng ạ cọ sò vô bán chế tân na nâng ấy kia ao chua thá niên nặc khani cả chế tân na hiểu đấy pro vì cao không ở đất tại vì mà ai phá bạch cho bán ấy đó tại vì ai phá bạch bán bán nói khác bán đó vì bạc vì bằng cách vì bạc cái chất sáng sắp sắp ra mùi vô đấy vì bạc cái chất ngon mềm mán chẳng hẳn nâng vì tư à sáng sắp ấy vì tư cách vì bạc phá lất vì bạc bán sáng sắp ra mùi
Dơ lật đấy. Ok. Ban xam xa phẩm môi rồi hai xam xa phẩm môi kẻ ôi chung thả niêm mạc khăn. Mình chắc? Tại kinh dây bị bạc không thích đạn niêm mạc khăn máu nó cứ bên này dơ chết sắc tiết. Tại kinh chứ dây chết sắc. Dơ? Ok. Tiết. Và tập với nâng rụp kinh dây rụp thỏa. Tao ghi tay bà lật rụp thỏa ấy bằng khá. Và đây sẵn thị cam mạch rụp nó ấy thiết. Ok. Vì bì xe tông thao vì bà lật bà đệ sẵn thị cam mạch. Bì xe tông thao vì bà lật bà đệ sẵn thị cam mạch rụp. Bọn ta bà đệ sẵn thị cam mạch rụp vì nâu bì cả lại. Dương đấy. Vì nâu nâng giá chiệt mốt mình nâng vì cao đồng nào là vì kì bà lật tục mấy bà đá vì đọc bì vì cao đồng nào kia nâng bà đệ sẵn thị chật mùi. Chẳng vì nâu thắt nông cổ khăn rồi bó. À xa chết chết tên à tiệt. Dư lấy. Hai cô vì nơi khăn ông cộp khát niên nạc khăn ít cả chết tên à tiệt. Dư lấy không dạ. Rui hai ạ xa nhà sát cam mạch rụp. Rụp đại ca tu cam đại tất cả chế ạ xa nhà sát nó có đòi xa niên nạc khăn ít cả chết tên à nâng đại. Dư lấy. Tiệt phổ vật tệ cam mạch rụp. Rụp để dương, prai pru, cao tư chinh chê, đấy sao sao một than đi, sao một than đúng sao hoài đó. Cứ chìa bảo vật tại cam mà chờ rụp đấy. Cả là. Dớ. Mên trăm chênh đàn đó nghe, cho tông bị coi bà đệ sân thị dớ thằng ọ. Dớ. Dớ không dạ. Ná. Dớ lời. Dù mệt. Bọn tộc, vô lấy. Không vô lại. Ok. Thằng xe rồi á. Cam mạ và xe nữa. Nó cái cam mạ và xe nữa. Nó cứ đói. Na nạc nị cá. Cam mạ và xe nữa. Chẳng hãy bạn. Lúc ta xây lăn nặng ra. Lúc bài biệt thá. Dạ chết nâng. The same time. Đó na nạc nị cá. Lúc bài biệt thá. Different time. Phil thì mùi. Đồng nạc nị. Hãy đọc phê à mùi đấy lúc ra hát different time. Dô lắm. Chẳng cầm miên bì cầm. The same time mùi, different time mùi. Đoàn dây phía xa nóng phụ dô. Đó xây ná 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 khả nị cạc. Nìa nìa khả nạc bầu nâng y cạc. Dô lắm đấy. Toán. Bong say vang ta nơi riêng đi nơi riêng du pe khai cái đây lên mình bong pro mình có to qua thà con mình thua đôi lúc luôn nè miền na chồng vậy kì anh nè miền bình cao tiền đấy cái đấy đã mà prao đấy họ có to qua thà con đó lùm ba kháng á mau đi anh bị thom năng cho na hai cái hành máu của ba chua mùi của pon phong mùi bả ý thai lư này thế qua lấy dương sao chết mà riêng rừng anh mày có trời lực hạt phao là cái nhóm bạn bồn phong côn phong ban mưa thức cha tông bị chăn đo sọc đo bê rùi tay tao mưa côn này thì nhóm sọc chặt ọt mưa côn mà mày chọn là cụ bạn tao phải cùng tham màu riêng tao mấy vì à trời rừng mà không ai chẳng bán mẹ này mình phép phong đấy nhóm nhóm supply sẽ vào năng bàn phần năng
tại bên này trong lưu xe qua nó từ đâu nào rồi tới trong miền Nam tầm ở riêng group ra nhóm bài ca ở lục group một đó còn bài của riêng tam xuống ta ở trong niềm giá thì thấy thế tới hãy trong chân nô long ban chun qua pi rồi liên tiếp có nhóm ban viên tên thì xong bây giờ là rồi ngay bên hay cái chun lui qua cái có nhóm đại tên là bộ chung mùi đại là bộ lên đại là bộ lên tên nức mất nức quá cụ bộ lô của mong dây chơi nhóm đại là bộ thấy thế bán thôi ta rù na cái đó nhóm đại ở miền hồ hay thật bò đề sạch nâng bọc nhóm tì chẳng nhóm cả rà thiêu vi tờ ngày nà tờ với tờ tờ dù lắm bong mà ly tờ nà tờ tờ bong tê ta tờ nà tờ ở miền rừng bọc nhóm tì nhóm bà đo xe ba ban tờ bánh nâng chọn dây chẳng ọ là tờ phiêu hơi chê tờ chọn ban xe nhà ba tờ quân tờ phiêu ở miền dơ thơ ấy mẹ nấy dơ thơ ấy kìa đây kìa ôi xe nhê xe kia thà bà cuốn nâng chì bà cuốn để bà lo chọn này cái trong gia bộ cố ai miên sự mặt phía ta bị dương ớt phong trong ban thứ ấy bộ cụ bộ long lại tới nhồi đây mình chẳng giờ thầy trong đó thư đã bị thư cụ bộ riêng mến nâng tham anh thà lấy nhầm sốc chất xem trên sân nuôi sốc chất ở bạc phơi chặt dây khác còn to sau bài chặt dây khác còn to và ơi bạc phơi chặt nó mới bán một khối pin mười phơi thuận khát máu ok vô lại nữa nhé đó vị bạc vị ba cả bạc chảy miền tây tha phơi chiếu bạc cả đó đôi phim tha chip chia vị bạc chia phò là bỏ kì chẳng phụ thoa đại chia vị bạc cả khăn nữa vị bạc niềm mà khăn bốn cứ ấy chặt tăng sạc vị bạc niềm mà khăn nó cứ ấy cái khác cứ vị bạc cái chất nứng chết tự sắc mẹ đấy vị bạc niềm mà khăn nó màn vị bạc cá rí vị bạc cái niềm mà khăn tăng lái nữa vị bạc cả khăn thiê rí vị bạc niềm mà khăn tăng lái mán sam sắp rồi mùi vì ba cái niềm khăn buôn đại miến chùm nuôn sam sắp rồi mùi anh nhạc mà nhàng đại ca lục hay tha anh nhớ anh nhà sạ đó khnien nằng khnien không ai dừng lại sa chia ta năng chia vise sanh ra bao rup ban năng cha chẳng miền này tham ách chia upakara bao pachya upakara hòn tệ chia upakara bao lại ghế đó rup ban năng cha đó chật tự chạ rup nâng phật đệ sanh thi cam mà chạ rup hiểu đấy chất tự chạy rút đại vía với nhạc bì chân đọ với nhạc bì chân nhá chất tự chạy rút đại đọ đại vía với nhạc bì chân nâng bà đại sản thích cảm mà chạy rút cảm mà chạy rút đói ông nát vì ba cả khăn buôn sẽ khả ba niềm khăn buôn đã bị nâng máu ở kịch chẳng miền này tham ách miền này tha đôi ông nát bị bạc cả phải chạy nâng ạ đôi ông nát bị bạc cả chạy nâng vì chia phải chạy bị bạc cả vì ba cặp trái chia đi hết vì ba vì chia niềm mà thôi chẳng vì chia phải trái đào rúp đá cáo cho mùi vỉa chia xa chia đấy rúp xây khát đá cáo đồng nào vỉa cứ chật tự chạy rúp vỉa chật tự chạy rúp vỉa vì nhập chảnh vỉa vì nhập tự rúp vỉ vô lấy vỉa vì nhập tự rúp vỉ ok
pru hát ấy, à vinh nhạc tà rút nó cài pru ấy. Vinh nhạc tà rút với cài pru chất đai, bần đai với chất chia của sao nâng ạ, của sao là dương dây trong cái này. Vì vía vinh nhạc tà rút chảnh, chất chạy rút. Đài vía vinh nhạc tà rút chảnh, nâng bà đề xoắn thí cam mà chạy rút. Dớ. Đói sao mà nói vì bà cá, bà cháy đài. Thế, đây chia sẻ hạ chiết miền ếch ra, miền cầm mà bà cháy nâng vì bà cháy. Hãy đây chia ấy chế. Đây chia đời sao mà nói hát, đời sao mà nói chia ong chiên, đời sao mà nói chia ong mẹ. Xua tha chia sẻ hạ chiết đấy. Chia sẻ hạ chiết đài. Niêm bà rụp bà nắng, đôi khi nế, niêm nâng rụp, đại ca đồng nào biến á. Rồi bán có bia đại xa xa hạ chia đại chân nơi không nâng vì chia xa hạ chia từng ói okay. Chia xa hạ chia tạp bà chạy lược lên thay mùi đá chia nạc khanh cạ nà nạc khanh cạ trong đại cảm rồi bán nâng dương riêng chia cô là hỏi thế chia tập bê dương riêng sâu tam nút cứ dương lên cho lòng ai à chân niêm đại chia bạch chay đòn niêm mà rút miến chân nuôn phạm mà bạch chay say khá hạt hạt chiên mẹ cam năng bí bà bài chất đấy bạn đăng chẳng đừng chạc kìa bà nơi căn lùi đi lưng môn đai cho ta kem cho ta học chi những lục giác ngôn này lọp cho học chi đấy lọp buông mà cho học chi đi tự tu nơi buông hoạt bán này ra đường học chi như này ở sờ bài ở bàn cho học chi kêu bữa nay học chơi học chi cả học chơi lưu tự kỳ mình tham đang dạy thì bỏ chết chết ta cả lại anh mũi nó có đạo ngôn mò nó lại anh mình dạy từ chạc từ vô lắm nhôm Kana TV học chi nó mang phụ ở tổ tôi ấy ở việt qua lại tật tu nó buồn mang ăn sáng pro học chi như này ban chơi học chi chơi sáng nay ban nghĩa trời lúc cha chơi vui vón ở pro buồn bị khâu nó là xa khai trường đại ban nhồi vậy dung tra nè pro bùi khẩu lục thái xua nè dung mát pro bùi khẩu thả dung tra đã pro bùi lục trăm đang sao đấy nè pro bùi khỏe bật ấy khát đang ấy gì mà nó lục lại dạng này lục lục vẫn đang khnì nè pro bùi vẫn đang ý trời đằng đôi ngày đang xua lục trăm nè tao qua salon thấy thật cam ấy kia trong bài tao qua salon bật mọi miệng mình thơ bỏ ra sạc cam bỏ ra sạc cam nó rương mặt kia hay kê cái đai cho nôm á à, bật máy ra chực tình ơi thầy ông lang tử thầy ông lang tử tôi lục bùa lang nó tiệt tại miền lục na bộ ọt láng nó thôn điệt hay miền à có bạch mùi thiệt lục na đa cắt hết trời cái phải ra phùng miếng hậu vợ trà nó miền này thà rạp vọt lưu từ sầm lây lục na xìa trường na các bạn ơi nhóm thọ con ai trời đấy
không biết anh vô lên để sao ô con là trâu đái đó phơ peri plu trâu chanh từ nơi cài quạt mà nhé ô bà cha rạ quạt tên là phọt peri plu hay lô mà không lô phung miệng ông đã cắt nâng cái nào tha lúc chá cái nào xong prap quạt thì lúc tha hồi cứ cái nào chết này bắt đi cái nào tâm quạt chết này bắt đi thả áp thế cái nào prap quạt ăn đang à prap quạt nó sẽ cái gì à ai prap quạt ê mày prap không quạt prap quạt nó prap thay dương cái bông thư cái bông bập bập cam nâng cái prap quạt dương người ta bắt nâng prap ở lục đằng mình prap lên khâu nó bắt prap nó về thưa ơi mình bỏ rồi sọt cam nâng bởi nè căn tăng mấy xong xong bây giờ lưu xong đây lúc nơi ná chạy ta micro và ta tạm rồi đọc lại micro này nên ta không biết lưu xong đây lúc tôi thoáng lưu ta mong tôi tạm rồi đọc lại đọc micro tôi phạm vọt em mình chẳng ai chạy tịch nè cái căn tăng nè căn tăng á ớt ơi lưu xong đây vì không phong khả nê bàn đi mẹ rưu xua đi bắt nó chưa phạm như nhóm sợi lần bạn đang chờ là pro từ nhôm say say còn mơ đăng rương lột từng hoa à tí mùi tí pi ok tao thêm một tiện để nom prai chắc cần mọi cái nào trở về tiền đó tiền niêm chia phải cháy đo rụp thò mùi nhẹ nâng ớt niêm chia phải cháy đo rụp thò mùi thò mía đi thò tăng lai chất ta chê tử sĩ cá đại chế chất nâng chê tử sắc bạch cha cha ta đại cát cỏi ôi nghe đó thom mía cái này lục gió ôi vậy nhà lục trà hơi ok bị thom mía nữa ông thoa ban đó ri thoa nữa ri thoa đại ca đại chi chặt chẽ sắc đại ca không bị cào cào nữa chẳng bị thom mía đi ông thoa ban đó niêm mặc khăn tàng lái đáy khả nạ cầm bông cạc nông panh cho vô và đáy chỉ chất niêm mặc khăn đáy chỉ chất sai sắp ấy bài sắp pram đuống bài sắp pram đuống cõi cõi miên bạc thâm ạ phở viên chỉ đám miên bạc thâm ạ phở viên chỉ đám đài vi ạ rù bạc vị bạc bốn nông khả nạc đa cầm bông ca không bánh cho vô cả rạp hùm nông khả nạc đa cầm bông ca không bánh cho vô cả rạp hùm đại bà biết bằng nà prai thông nà thông nà thông nà nông
đã cầm khán nã đã cầm phong cát khán ông pan chạ vô cả đã phúm nâng chế tới sắc hà sập bì nâng bị thò mía đã tua chia hết tội sập tệ đã chưa chỉ chúng tôi đã chua chia ba chỉ dạ sát tệ cho lòng hay tôi sát tệ chỉ bị chạy đó kia chẳng chỉ bị chạy đó kia bộ rê chia ta sạ ima sạ kaya sạ ba chỉ dạ upakaraka ba chỉ dạ upakaraka chia bị chạy đó upakaraka hơn tệ chia bị chạy đó là kia chồng chả là lũ ơi cái giả sạ đò cái chẳng hạn cái giả sạ nó ngon thoa ban đòi cái đò cái ni đá cá mùn mùn bồ đề chia ta sạ đá cá mùn mùn chẳng cái nó ngon thoa ban đòi ấy ban đòi e cả chẹ cái vị trẻ cái tệ trẻ cái nâng trạ tội trẻ cái đá công phung đỏ nữ thệ tệ cả nạn này ru đó là thể cái này rú đại rốt chập đàm tăng pì chật mun mun miên phần đệ sản thị chật chị đàm đại rốt xong tô đại rốt chập đàm tăng pì ca phát tầng kịch ca cả lớn cũng đã ca phát tầng kịch đề rốt chập tăng pi ca cả lớn mùi ăn lứa đòi mùi ăn lứa đòi và đệ sản thị chất mùi ăn lứa đòi chất môn môn chúng tôi mùi ăn lứa đòi chất môn môn miên và đệ sản thị chất chế đảng trời dây trời là lúc ok mở lại nhìn tích đi nào sắp hơi tụi bạc này phần này không lúc chắc phần đôi âm nát đôi âm nát kìm chắc bà cha chia tá bà chạy miền này đôi bà cháy để cà cào chứ à cát cầu những thứ chịu upa cát đó là cát mồn say cát mồn cứ cài cứ rùa thò cái chúng ta lừa rùa thò bong chuôn sấy ok tạm bắt rừng nâng tôi vậy quá nha tại dương vậy đại sản khai sanh phân năng sanh đấy còn đăng thà cho nên copy bắt hết chẳng như dương mà mơ bịa ở vô bịa à e cả e cả chạy ừ.
Phiêu phiêu là phơi nên là mình tên mà. Phiêu là phiêu vậy trời nè. Ok, bia ế cả chạy, bia tụi chạy, bia cà dạ năng cứ xâm đại tử lỡ bà chung rũ bà thò. Chẳng bà chung rũ bà thò nà đại cà rũ, xâm một than mũi cả hạng ế. Ê cả chạy, bố bí bà cà rũ cam cà rũ ế. Chất bà rũ ủ tộ cà rũ hà. Chẳng bà cà rũ hà tầng buôn, cái hạng thá. Chẳng mên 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 ế. Miễn chặt tụ chạy ca vậy. Ok. Chính chỉ phía xa bà chạy thế đây kìa bà xâm đại tử lứa. Bà chung rù bà thoát đại ca bà hạt mũi hạt bi hạt bấy hạt. Buồn. Hạt nó cứ xâm một hàn. Vô nấc. Chính sẽ cái đây cái lấy nâng. Nhưng mà tôi là dương xoá ông thoa mũi mũi bàn tớp. Nhưng ai đang thả việc cả. À lấy dương rô thoa đại hạt. Thoa đại ca cao chẳng sao ạ. Thoa đại ca cao chẳng sao kì. Mình bị thoa mì vậy. Thoa đại ca cao cao chất 85 đuống a ru pa vi ba khana đai nơ khnông keng chăng ke nhai khong krob khan tae panjavo kara phum hay mae ok 752 nang ke pram tha chi thoa đại ca cao cao mae ne ok chăng vi chi thoa đại ca cao cao mình chnong chieng đạ mạch niêm chi bạch chai đó rup chăng vi chi bạch chai đó rup chăng pro hai đấy bạn đó a rupa vi ba chăng a rupa vi ba vi mình ai tới phật rup pa thoa ban đi phật ban đấy à đấy phật chăng nhé à đấy chăng cái đó a rupa vi ba chăng chăng chất tự chạy rụp tầng ọ xong tôi chăng chất mán mình bài sắp làm đuống nâng trên sắc hà sắp bì chia chay ra đấy cái giả sắc đó rụp và thoa không rụp và thoa đại ca môn môn ok
À lấy cơm rùm thoa để cắt muốn lục ta xe đời phước sạch chị ăn thoa thầm ếch mấy ê cả chế nè chạ tố ok ê cả chế tê xe chế đá đo nữ thay tệ cả nạ miền này tha đá viê cầm phong đo nữ thay cả nạ ụ pa thay cả nạ kê ăn dây dớ bố cả nạ ụ pa thay cả nạ cao thay viê lốt cao thay viê chọc trong mà cao chẳng cái chỗ bí thệ tệ nâng tới bán chặt tầng o nâng viết tứ chia và chạy bàn nhớ chẳng chia và chạy đá đo lại cái đo ru và thoa chặt tăng pp đại viết rob chặt tăng tay pp viết cá chìm mũi nâng này cái chặt môn môn miên và đệ sản thị chất chỉ đà chẳng miền này tha kì dô trâm tay thay cả nạn này rụp và thòa tì bắt tay kì rộp bởi dây bì rộp vĩnh rộp tăng tay việc cao hát lao đồng nạc nha tên nâng bà đây sẵn chất môn môn miền bà đây sẵn thị chỉ đà mây dù lắm bà đây sẵn môn môn nâng chất môn môn kì dây thập bà đây sẵn thị chỉ đà mây ấy bà quen mò tiệt dù lắm chẳng kì dô tay thế tệ khả thì vô nữa chân rù bà thoa đại chìa ế cả chìa mình nè cao bồm nái cam cái đây vì chìa cam nâng chặt cái đây tệ chìa cao đây ghế cao chất ưu tộ cái đây nâng cao cam chất ưu tộ nâng à ha nâng cái đây vô bán viết trâu bán cao lăng đòi xa ẩm nái ní bà cha chia tạ bà chay bò ọt miên xây đại ca cao nâng tế thoa đại ca cao nâng tế ảnh ông việc ca ọt ọt ca ọt bàn tì đời xa miên thoa trời ca cao nâng bàn ảnh ông việc cả chia bà chay ở ca là hằng bàn như đó à cao từ thứ ấy à mốc à ca môn nâng thứ cả ca tiệt đó bên chẳng hạn mà hai bà tháng nó cứ bị bên chẳng hạn bị chìm rơi chẳng á chìm rơi khăn bọn bà cha nào tôi không biết lấy nào không cao cao đó riêng mà hai bà tháng nó thả ấy ăn miên cứ ớt ban đi à ớt miên nó có miên này thế bây giờ gì đâu bà cha nào tôi vò được ngò đấy bây giờ tận luôn á nè mẹ tha chẳng hạn như vò được ngò không chồng tay có cao cao đấy vui nhung khai ngọt đấy, khai ngọt đấy, hả? Ông xin khai ngọt đấy, khai chết, trong bạn mình ở lý này khai chết, nhung anh slap à lư, bê còi móc bàn rúp sát chừng nưng, mình hay mày có khai, mình chỉ tạm làm một lùm cha lùm cha lùm thầy. Mà rồi ngay rừng ngọp rồi ớt khá chứ lưu tại rồi ngay về rồi vì ớt tục chất luôn ai sao vì ớt bỏ rì sốt hay là không biết là lùng cha ớt bỏ rì sốt rồi cái nào đại cho ta ngon mày cái nào đang bỏ rì sốt chừng lùng cha mấy mơ lấy nè mà riêng một cựu ạc xa lập hăng chè khla mà riêng thế ấy nó bóng thầy bài mà rô thoa rô thoa rô cựu nam nhìn xa lập trăm trai riêng thì mơ hả tớ đấy bác chăm nhóm tình xin scan
môi đại bằng ai được mà là u nó sẵn sàng được thật thà sao là thật mà nó bị chết ra bạn ra xa nà sao là cụ tập răm tê chẳng vì thật ra xa chẳng thật mà chẳng vậy chẳng còn là gì phát đồ thì con có nước đạch thà vào vô tiền ngôn mà nó ngôn mê tên mà chẳng rây ra xa gì phát lên tiền hay dương kết bà chà nà thoa nông thầy ghi mình mụ xa viết thằng sông tại con sợ chất khách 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 anh ra đọc lại bánh hạ bà này để xa ta câu nó chạy lưu tình kia bà nó bà chất khó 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 anh đó khó lại đây kia rồi ta câu nế mà ngày cuối cái hai không chất ra ngày nhớ anh nâng ấy ta kinh bí rồi tại bà bà rồi thả ok ở đây tê anh nâng trăm trời ấy không sao dân trăm trời đây chả hả tha bà mới vô thiệt đặt lại cái đàn thằng chào lắm á nói đặt chào lắm á thì phò chơi phải co đường cho mà rương làm trăm thơm phật lắm cho là anh chỗ tẹo quạt tao là bán ngay bằng đôn nó mà khâu rương mà ai cất nó cất hơi bông chui mè na chui chui mè na chui chùi mẹ nó thốn luôn này hả nè thấy cái đấy cẩn thận dây rồi ngay còn là không còn chọc sao rồi làm hơi đi mẹ nó nhầm dây ra đây bằng nhầm xoài mới à ok chẳng niêm chi bị chạy đào ru bị thò nắng mui bị chạy chứ chú ấy bạch cha chia tạ bị chạy toàn chứ bay nè nhầm bơm long tiết ra bơm đi cô ấy เรียนต่อเรียนมหาประธานมันจะบ้าหนังรูปจีบใจเหรอมุดใจชาวัตโทนี้ชาวัตโทนี้ประวัติยังสัตตานังวิญญาณเทโตนังปัญจารามนานิจะปัญจวิญญาณวิทยาปริจิตตวเสเนเตเอกเทวะรูปังนิมัสสะปัจยหเตโอเคแปลมาครับวัตโทนิรีวัตโทตังลายประมุยใหญ่ๆแล้วไปปะครั้งมองទៀតវិយមន្តាយុកៈមន្តាយុកៈមជ្ឈមាយុកៈណានេះទៀតអូវៃចឹងហើយរឿងវល់មុខមកនិយាយថាចិត្តសុខមកកន្លែងបាក់ទៀតជាបច្ច័យដល់ឧបការកោជាបច្ច័យហោន្តិឧបការកោហោន្តិជាបច្ច័យវត្ថុពរេពរេជាតបសេណៈដល់អំណាចពរេវត្ថុពរេជាតបច្ច័យបវត្តិយ៉ាងក្នុងប្រវត្តិកាលអូខេចាំខ្ញុំយល់ក្រោយទៀត
à pancharamana ni ariya arom tang lai 5 upaya santo paccaya upakaraka chi bhante che pacchai dol che pacchai che pacchai pancha vinyana vithiya cha dol pancha vinyana na vithi phong aramana porejita vasena doy aramana porejita pacchai chăng pore chita prai tha kaat mun puok thoa dai kaat mun mien 2 prapet yeah. Ti 1 kư ai ke men panjarang vatthu vatthu ni vatthu tae 6 kư chakkhu sotta khena jivaha kai kaya nang hatya nang tae khnom nang luk chai oy bach mong luk chai tha vatthu tae 6 nang mạch chắc lo về nha chắc khổ vật thổ đai rồi chúng mới nhầm prai lên đấy chắc khổ vật thổ đai cầm bông cá đầm ná khnì chia muôn nâng ca cần lon từ chắc khổ vật thổ đai cá láng đòi ba từng kịch nâng à tây tạ phổ vén cần long tư mùi cần nát đá chia mạch chia mía dục cả mạch chia mía dục cả đại miên ảnh dụng chia cần đà hay từ từ rồi ảnh dụng chia cần đà lên tiền ảnh dụng chia cần đà men ảnh dụng như thế cứ ảnh dụng rồi bao vị thầy rùp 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 nữa rùp và thoa nữa hình chân toa cu vị thầy chặt thân mặt trần náo man tia dục cả man tia dục cả năng mạch chia mía dục cả nữa thì do tại mạch chia mía dục cả tề ca dạ vật thọ hốt đó ca dạ vật thọ nâng ý tiết nâng hạ tề dạ vật thọ đai là cầm bông cá đầm ná kia chỉ môi nâng chất đại cát môn môn nhé đại miên và đại sản thị chất chía đào hạ tề dạ vật thọ đại cát láng chỉ môi nâng nhé cát láng chỉ môi nâng ấy kế và đại sản thị chất đào và đại sản thị chất chất đào hiểu đấy đại chất cát môn môn nâng nâng hạ tề dạ vật thọ đai cát lang khang đám cát lang chia khang đám môn pê để riệp chạy môn pê tranh pin nero sma bát nâng hạ tây dạ vật thọ đài cát lang chia mùi nâng chất tí đọc phẩm phớ cá bà ro pí chỗ tệ chất không cần nạn này mà là sẵn nạn trai chẳng hả đấy nàng phê được nhé mà là sẵn nạn krau nó đã krau mến krau pi chẳng hả nàng vì trang dây về chẳng hả chúng mà miền này tham bằng giấy chặt khâu và thọ sao tạo và thọ khiên và thọ cứ nhị giấy ông pí và thọ đại chiêm mà chiêm miêu cả đại ca đồng nát nên chỉ muốn là tây tạo phổ vén đại về bạc từng kịch này chẳng kinh giấy biển nừng hay chiêm mà chiêm miêu cả thì bán vô à nâng thuê chiêm và trái đó ấy cái đó nọ đòi cái đó vinh nhiên là thiết tiếng phạm pi bàn vinh nhiên là thiết tiếng phạm pi miền tây là mới làm chăng đây là đây điện vô lấy cầm xe anh vô bong bài ta vô bong bài ta hả vô thiệt vì nhiên thiết bằng bao lại khá bằng chết à cái gì đó ạ cụ bằng bao lại chị bằng bao
toàn đấy chân bên nâng ánh miền này tha vừa nhìn là thiên năng việc vì vì cả là bán đời xa bộ rễ chia tạ và cháy nâng nhớ đời xa bộ thoa đại cá muốn viên nâng hay à na cá muốn khác cứ chả khó sao tạ khi nãy chỉ vào cá dạ nâng ấy cái hạ thì dạ hay hạ thì dạ kỳ nhây tiệt kỳ nhây cho ba tiệt cứ pê là hạ thì dạ đại trên đá cả lang pê cõi pi trên bình rốt tham bát na cùng vô hạ thì dạ đại nơi không nơi rốt tham bát na nhớ lấy ở ba này to lại trên bình rốt tham môn nâng cao lang pi nơi rốt tham bát vô khả năng đại gặp phong nơi không rốt tham bát ở bàn thế cõi nơi rốt tham bát cả ở bàn này nhớ tiệt tâm năng tiết kỳ thá vô hạ thì dạ vật thốc đài cả lang đầm na kia nấng chất ti đọc phẩm phẩm đòi rốt tờ lọc bí chỗ tệ chất khăn nông bê đà riếp sạp vô lấy chỗ tệ chất bê riếp sạp đôi được nè chỗ tệ chất chọc bà đây thay mà bê riếp sạp mọi anh kết tiệt khóc nè bí nó bị khóc nè bằng đây cho như thế bà chạy nó bà chạy bê vậy à cha bà chạy nó bà cài bà chạy khai chỗ tệ chất na về từ cao bê riêng áp lạp chỗ tệ chất với cao bê riêng áp lạp này ngay bê riêng chỗ tệ này ngay xế nó sẽ xế đó có nẹ cho nó đang miên là chỗ tệ bê riêng áp lạp này miên là nhạc ok chẳng vô lên nè chẳng là nâng chi ấy kế anh nâng cái hai tháp bộ rê chia tá và chạy bộ rê chia tá và chạy nâng chi ấy kế vật thốc bộ rê chia tá nhớ đó là có aramana bộ rê chia tá aram nâng vi cáo ấy kế aram nâng vi aram pram nâng vi cáo môn sai tả hơi bán vi chia và chạy đó vinh nhiên tiếng bánh chạy vinh nhiên là vi thay nhớ toàn đấy bỏ ở aram pram nắng panja vi nhân thay cả đấy ở cả thì chẳng cái hai tháng aramana pore chia ta chạy vô đấy mà học thà này trong cái thang đang riêng đã đang khoa thang trong những lui thang ơi thì bây giờ nó là thay này bài khoa này thay một khuyên thay chụp qua chúng ta đang nhóm từ mơ bà nông tình nông tình dài vì mình từ mơ bà nông tình và ủ bà tì rút khơi nghe bà môn không ai kì bà ủ bà tì rút kì đó anh ủ bà tì rút đại thờ mơ bà lấy ở mình ủ bà tì rút mũi khó đấy ủ bà tì thì và dưỡng đại tam không ai đó kì hai chân hai thân đặc máu anh ủ bà tì rút đại Tuấn, trong những thay mọi cái màu với bạn này, phải lưu màu khi chúng ta với cái thằng. Thế ở riêng Mahabhathan ớt chốc chương này mà, ớt mà. Riêng Mahabhathan nó ớt chốc chương thì bà chất vẹn lùi ghi chờ nó. Riêng riêng nó khuyên vẹn lùi ghi đá anh. Cảm toàn đó Mahabhathan đừng sợ kịch. Đó Mahabhathan đó lấy tròn chanh mà. Nhưng cả na TV. Ờ tại sao mình sẽ ra cha này? Mới vì na cái khác, bọn chúng trai mùi. Còn sạch chứ. Nhưng phao. Bụt thê yô kali tao tô sao bụt thô.